Öksürüyorlar. İğneler bunun için. Yapılan buraya alınıyor. Hadi ulan. Aha. Kaçırdı. Şuralarda dolanıyor. Bak şunlara öğretiyor çocuk. Bu da buradan geldi. Araya kaynadı. Kaçmak yok. Çıkar. Oha, Gerçek yine diyorum ama. gidiyor. Oğlum kapacağım hemen ağzından burnundan. Bu kaçıyor. Bu iyi kaçıyor. Kadir peşinden gidiyor. Okuldan çıkış yok. Yine mi girdi? Aha da burada. Kapıyı kapatmasam bir de buradan kaçacak. Bak araya nasıl sıkışmaya çalışıyor. Ahmet amca yakaladı. Lan görüyor. Kaçağımız. Tam uyanır sen misin? Bir tane buradan kaçıyor. Ahmet Oradan da amca. oraya çıktı. O koktan uyanık. Bu daha fenaymış. Gel oraya girsin ona getirelim. Kaçaklar çoğalmaya başlıyor. Manyak. İşte bu okuldan kaçarken müdüre yakalanmış gibi bir şey oluyor. Gel bakayım. Sıra sana geliyor kaçak. Öyle babanın çiftliği gibi dolanamazsın. Onu şöyle arkasından dolan şuradan buraya geri at bakalım. Aha, dengesiz. Bu büyüklerin arasına kaynamaya çalışan saf. Girdi aralarına yine. Hiç kurtuluşunuz yok. Bitirim ikili. Hepsi sizin iyiliğiniz için çocuklar.